Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн эрнекунхи ӗҫ кунӗ Етӗрне тӑрӑхӗнче пуҫланчӗ. Унта ҫапӑҫу хирӗнче пуҫӗсене хунӑ салтаксене хисеплесе палӑк уҫрӗҫ. Мӗншӗн тесен вӗсен паттӑр ӗҫӗсене ӑруран ӑрӑва парса пырасси тӗп тӗллевре. Палӑртнӑ тӑрӑхра Родина хуҫалӑх та аталанать, унта вара пӑру вити хута ячӗҫ. Етӗрне округӗнче пурӑнакансем ыттисем пекех хӑйсен ирӗкӗпе ҫапӑҫу хирне кайнӑ. Валентина Еремкина ачисем – Раҫҫей паттӑрӗсем. Саша ывӑлӗ Ҫурҫӗр Кавказ округӗнчи терроризма хирӗҫ кӗрешмелли операцине хутшӑнса пуҫне хунӑ. Андрейӑн пурнӑҫӗ вара Украинӑри ятарлӑ ҫар операцинче татӑлнӑ. Теперь каждый из нас будет знать, каждый из матерей, каждый из всех присутствующих будет знать, что имена наших сыновей навсегда останутся в памяти людской на всю оставшуюся жизнь. Спасибо всем. Хӑватлӑ, вӑйлӑ, паттӑр. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗрскер. Ҫакӑн евӗр палӑка республика Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа Валентина Еремкина уҫрӗҫ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе пурнӑҫӗсене те шеллеменскерсем ӗмӗрех асра юлӗҫ, вӗсен ячӗсене нихҫан та манмӗҫ. Вӗсем каялла чакман, хӑюллӑн, паттӑррӑн ҫапӑҫнӑ. Ячӗсем ҫӗршывӑн ҫар мухтавӗн летопиҫӗнче ӗмӗр юлӗҫ. Ҫак йӗркесене Етӗрне тӑрӑхӗнчи палӑк умне пыракан час-часах халь курӗ. Ӑна тӑвакансене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тав хучӗсемпе чысларӗ. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен ашшӗпе амӑшӗсемшӗн ку пулӑм пушшех пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Палӑка уҫнӑ хыҫҫӑн Етӗрне тӑрӑхӗнчи Родина хуҫалӑхри фермӑпа паллашрӗҫ. Унта 65 ҫын ӗҫлет. Патшалӑхӑн тӗрлӗ пуҫарӑвӗ аталанма пулӑшать. Сӑмахран, инвестици проекчӗпе кунта 500 пӑру валли вите ҫӗклерӗҫ. Пирӗн ял хуҫалӑх енӗпе ӗҫлекенсен енчен те вӗсем хӑйӗн ӗҫне, хӑйӗн ӗҫӗсене ҫӗнӗ технологипе, ҫӗнӗ шайра йӗркелесе пырсассӑн вӗсен тупӑшӗ те пысӑкланса пырать. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр енчен, патшалӑх енчен хуҫалӑхсене тӗрлӗ енлӗ ӗҫлесе пыма, мӗнле каламалла, тӗксе пыратпӑр тесен те юрать. Пӑрусем валли ҫӗнӗ вырӑн инвестици проекчӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ. Ҫитес вӑхӑтра Родина хуҫалӑхра тата тепӗр вите те хута каймалла. Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.